Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Jawrshar dov myanr laf aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf-eu mae. Awqsoeq nar, aqnyir saqma maqlir aqyawf dawqcar pan gar ya narhaq mae arlawq. Maeqmyaq tiqpaf nar, nymrcif nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tersar aqjox lawr maqsiq gaqlar mya laf aqyuif aqnyir deuq, tersar gaqlar nya gaqlar mya laer aernaeq laf-eu de arlawq. Maqgaqlar nya nar khawf maqgaqlar nya laer lawr. Nar-aq, guiqlanq bi sar cawmawf jeq jav nar-awq ni, aernaeq laf nya mae arlawq. Irnov arsaq saq-aer ngae, tiqkawv lof-aer guiqlanq sar caw jeq khawfni jav ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymr nar beu, yawcaev caev aqcir gaq-awr le mya arlawq. Ngaq heujawr lafkhoer ngaq pyaq yaer dawqkawq nymr-anr ABS smr khof arlawq jav-euq mae. Yawmuiq paq Miqyaer lafkhoer arsaq saq nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Oekeuv naeq laf-eu saq saqma yawqha navluf maqaer arlawq. Oe hawr oe-aer maqdur ni daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nar-aq, ngaq arjeq lawr heu nymr-aer ya nar beu yawcaev caev-a te nar beu, yawsaq saq yaq anr ler laer heujeq lawr. Aerkhawfni uqshawq pawnmr-aq caev mya siq arlawq. Nar, yawqha mawrdo yawqha hawsav khawfni yawmuiq taef-a arlawq. Ngaq nymr-aer jeq kuqbyanq nar mawf nya aqyuif aqnyir deuq-anr jeq lawr. Teumirnae, guiqlanq khawf sar caw naeqlaf yawq de arlawq. Nar-aq, aqgar yaer dawqkawq nymr-anr รายการ kharjan ngae caw tae caw tae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq ma. Guiqlanq huiqma lawr. Yawqha navluf guiqlanq sar caw naeqlaf yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကနေ့ချင်းနေငါ အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ live ပေါ့နော်၊ live အစီအစဉ် အမြဲတမ်း ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမ ရောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီညလည်း သူတို့က ကျွန်မတို့ ဒီ live မှာ ပြန်ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အခုက ရာသီဥတုက အရင်လိုမျိုးတော့ သိပ်တော့ မအေးတော့ဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ မနက်ပိုင်းတော့ အေးသေးတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျွန်မ အခု ကျွန်မတို့ ဒီ Orange မှာပေါ့၊ ဒီဘက်မှာ ကျွန်မတို့ monthly training လို့ ပြောရမလား၊ လတိုင်းလုပ်တဲ့ training တစ်ခု ပြီးသွားတယ်။ လူအယောက် 300 ကျော်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အဲ့မှာ praise and worship မှာ ချီးမွမ်းရတော့ အသံနည်းနည်း ဝင်နေတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မ အသံနည်းနာတယ်ပေါ့ ဒီညတော့။ အားလုံး သတိရ ဆုတောင်းပေးကြပါ။ ဆိုတော့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီည သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ခွန်အား အတူတကွ ခွန်အားယူမယ့် အစီအစဉ်လည်း ရှိပါတယ်။ ဆုတောင်းခိုင်းစေချင်တဲ့အရာများ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်။ ကျမတို့ ခွန်အားယူပြီး သွားတဲ့အခါမှာ အတူတကွ ဆုတောင်းဖို့လည်း ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, aqnyir dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma de-a lawr. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar tiqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Ngeurmae arlawr, Miqyaer dawq-aq, aqdui ghaq gharduq, aqdui ghaq garma maeqhu paw le davle ngae, aqdui ghaq gharduq yawshaef pyeuf-awr nae, aqdui ghaq-euq maeqnaeq tsovnaeq laf-eu Miqyaer dawqkawq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae, aqdui ghaq daefzir lafkhoer Miqyaer dawq javluf khawfni ghawqmya pov cuqdzae ir paq-aer ghae lar mir-a lawr. Miqyaer dawq maqjav nmr-awr taef aqjox daefsaef paq nya lawr. Teumirnae Miqyaer dawq ha nawq ngaq daefzir aryaer huiqdui dui, aryaer huiqdui dui jeq pyeuf mirnae, arlawr Miqyaer dawq heu aqdui ghaq narhaq-awr nae, Miqyaer dawq narhaq-awr nae, daefzir lafkhoer Miqyaer maeqnan cantae heu yawduima aryaer huiq nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif tiqpov taef ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawr. Awjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae arlawr, aqdui ghaq ghaq yurgeuf laf nymr nar 100 dzaeq ir mae lawr. Nar teumirnae nymrcif khawfni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae tiqkawv lof-aer aqdui ghaq ghaq yurgeuf lar ma. Aqjeq garkawv nae tafler nae yurgeuf lar nga nar, Yeqsur-anr noeqkeuv lafkhoer dzaq-eu dawq aermawf-eu jeq nar, aqjox paq nga, aqgaf jav uir hawr kaqmur laer ya aer mae laf. Heu garkawv nae tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Heu nar aqgar yamawr lar nga nar, yaerbof ardeuv nar arlawr, Maqtaeq deuvma 26 deuvyaq 20 nae 29 lafkhoer mawrlar hawr nae, 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvyaq 23, 26 lafkhoer khawfni mawrlar mae arlawr. Teumirnae heu Yeqsur noeqkeuv yawbui heu, aqdui ha siqnya mae arlawr. Myaqmyaq tiqpav Kalizaq armawr saqlaq deuq khawf ghaq bif mae nar, tiqgar lawr nar Yeqsur noeqkeuv yawbui heu tiqsiq tiqpov janr nar, tiqgar lawr nar tiqjawr tiqpov janr, tiqgar lawr nar nyiq jawr tiqpov janr hawr nae, tiqgar lawr nar smr siq tiqpov janr, kof siq tiqpov janr, tiqkhof tiqpov janr laer khawf jav nga arlawr. Maqdur ler nga tiqgar tiqgar. Aerkhawfni, yaerbof lafkhoer nar aqmyanluf ngaq-anr noeqkeuv lafkhoer janr-eu laer aer-eu heu, heulof taef aertaq mirnae, tiqjawr khawf tiqjawr tiqpov, tiqsiq tiqpov, smr siq tiqpov, kof siq aqgeu ngae janr yawlaeq laf-a nar khawfni, teulof khawf maqaer taq lawr. Noeqkeuv ngae, tiqdeuq lawr nar yawqnan navluf noeqkeuv khawfni jawrdur tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga lawr. Aerkhawfni, Yeqsur nae kov yawbui heu nymrcif aqdui-aq tiqkawv lof-aer, haeqgar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma de, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Haeqgar tiqkawv lof-aer gui ma aqdui-aq. Yeqsur noeqkeuv lafkhoer dzaq-awr dawr-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nishawq yashir mae laer siqnya-eu mirnae, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf-anr binoeq keuv zanr tiq zanr baenaeq nyaf mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf shaqshaq-eu byanr aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirmar-aer aernaeq nya. Nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq ngaq-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taef-a. Khoerngae, zaqlanr deuq yagaq-awr noeqshaq duidui lar-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq narhaq-euq, Sanqpaq-or, ngar-a lor, ngar-a laf laer aqyawfmaf aer mae lawq. Heu nar, Yeqsur arlawq aqyawf yashir mae, nishawq yashir mae laer siqduq taq-euq mae arlawq. Nar aqyawf yashir mae laer siqduq taq ngae tiqjawr, aqyawf-euq zaqlanr deuq yajawr yaf mirnae, aqyawf-anr noeqkeuv zanr tiq zanr aqyawf bae-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq-euq mae lawq. Heu aqjeq nga nar, aqyawf-anr noeqkeuv dzaqtaf dawrtaf-euq tafler-awr nae, nar Yeqsur heu dzaqtaf dawrtaf arsaq saq-eu byawr laer ya aer nga arlawq. Aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer uqcif paw dzaqtaf dawrtaf ngae, heugar aqjeq aernaeq nga laer nar, nymq-mr gar dzaqtaf dawrtaf heu lafkhoer nae ngaq-anr aqcawq-eu aqlaf-anr anaeq tiq ghaq jawr mae laer aer-eu mae. Nar khoer zaqlanr deuq yagaq ngae tiqjawr, noeqshaq duidui-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq narhaq-euq, Sanqpaq-or, ngar lor, ngar lor laer narhaq mae. Teulof aernar, aqsur khawf narhaq par ghae beu arlawq. Heumyav lafkhoer nae, yaqlanr 12 ghaq lafkhoer nae, nawr ngaq-anr anaeq mae laer aernaeq jir maqngeur-eu mirnae lawq. Heu lafkhoer nae tiq ghaq ngaq-anr anaeq mae laer khoerghaq geughaq maqsiq laer zaqlanr deuq khawfni noeqshaq duidui-euq mae arlawq. Nar, Yeqsur Kali arlawq, aqyawf yashir-eu mae laer khawf siqnya taq-awr, aqyawf anaeq aqsur-aq laer khawf siqnya taq-euq mae. Iqnan aqyuif aqnyir deuq aqdui ghaq daefzir lafkhoer, nishawq nawr ngar yashir lawnmr aqjox lawr maqsiq arlawq. Arsaq aqjox saq mae. Aqdui ha maeqhu paw pyeuflar-eu jeq heu arlawq, Miqyaer aqyawf jeq navluf siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf. Yeqsur Kali aqyawf yashir mae laer siqnya lof khawfni, aqyawf-anr binoeq mawr gharduq zaqlanr deuq-anr aqyawf arlawq zanr tiq hmq bae yaf heu. Heu lafkhoer nae zaqlanr tiq ghaq aqyawf-anr anaeq mae laer khawf paraer taq. Arnavni nuima-anr cawvlar-awr, arnavni nuima-anr ghawqshaq saq-eu ghae lar paq-aer ghae maqsiq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq ngaq daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arlawq, laqkhaq caer caer daef heu aqyaer huiq nga. Yawqghaq nar cawqtoeq cawqdav jav mae laq nar, cawqtoeq cawqdav jav mae arlawq aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, cawqtoeq cawqdav jav lof khawfni nawr coqdzae-ir ngae turlar-awr, cawqdav-anr le ngae khawfni nuima maqya huiq ni lawr. Miqyaer lafkhoer, nuinanq nuiyaw-anr lafkhoer arlawq, aqdui ha maeqhu paw yale davle nga. Guiqcaf ma de arlawq. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngaq nae, ngaq naeq-aer tiq khmq-anr dzaq-eu ghaq, ngaq-anr aqcawq-eu aqlaf-eu lafkhoer anaeq taef-a. Yaqyo-aq, aqyawf-euq garkawv boftaq-euq lof-aer ya ghofler-eu mae. Aerkhawf, yaqyo-anr anqdzaq-eu ghaq yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqyawf maqdaef le-euq lawnmr-aq, muiqdzaeq-euq mae. Khoerngae, Yurdav Irsaqgaqliqov, Ngar lor laer narhaq-euq gar, Yeqsur aer-eu, Ngeur mae. Nawr mr-eu laer ghae-eu jeq yawkawr-aer mr-ir-awq. Khoerngae, Yurdav yawkawr-aer dov-ir-euq mae. Zaqlanr nuideuq-aq, dzaqtaf luf-eu gar tiqjeqnav mawf-eu mirnae, Yeqsur Yurdav-anr bi zeur-ir-euq nga laer noeq-euq mae. Arlawq gar, noeqkhaeq dawq ngaeq gar nae nuinoeq noeq-eu maqdur ler-eu mawrlar mae arlawq. Yeqsur aernaeq-eu, Ngaq naeq-aer tiq khmq-anr dzaqtaf dawrtaf-eu ghaq mae. Arlawq, ngaq naeq-aer tiqgar taef-aer dzaqtaf dawrtaf ghaq mae. Yaqyo-aq, aqyawf-euq garkawv boftaq lof-aer ya ghofler mae. Yeqsur Kali ya ghofler-eu mae arlawq. Of ir yaq tsaqlar-euq nga Yeqsur Kali. Aerkhawf ni, yaqyo-anr anaeq-eu ghaq maqdaef le lawnmr-aq muiqdzaeq taef-a laer. Aqyawf yashaq yayanq duidui-awr maqdaef le nar yawmuiq taef-a laer aertaq. Nar-aq, khoerngae, Yurdav Irsaqgaqliqov lawr ngar lor laer Sanqpaq Yeqsur narhaq ngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngeur mae laer aernaeq. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjeq par aernaeq nga nar, nawr mr-eu laer ghae-eu jeq mr ir-awq nar, Yurdav Irsaqgaqliqoq aqyawf Yeqsur-anr anqdzaq-euq laer jacaq jir-awr nae bawqdzaq taq dzeur-euq mae. Yeqsur siqnya mae aerlawq, nawr mr-eu jeq mr ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, zaqlanr deuq-aq aqjeq-anr ghovshaw nga nar, aqyawfmaf nymrdzaq taf dawr taf lmq-eu mirnae, Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr myawq tiqjeqpaq bi-eu ir nga laer noeq nga aqyawfmaf nar lawq. Nar, aqdui aqdaef shir sharnoeq shir-awr lawq, iqnyir hawmya pov aqcawq nae tiqjeqpaq aerlar gar ghovshaw-eu jeq khawf jav-awr nae, maqghovshaw nya jeq khawf javlar mir-a lawq. Nar, zaqlanr deuq-aq ghovshaw-euq khoer aqyawfmaf jar, tiqjeqpaq Yeqsur mawf-eu mirnae bi-eu ir nga laer noeq nga. Aerkhawf ni Yeqsur aer-aq, nawr mr jeq mr ir-awq nar, aqyawf aryamq tsaqlar mirnae Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr aqkawq bifnaeq nga. Aerkhawf ni Yurdav Irsaqgaqliqoq jir lawq, aqyawf Yeqsur anqdzaq-eu laer heu arpyar jar jacaq taq-euq mirnae, aqyawf jir aqyawf kharmr jeq mr laer irdov-aer gar lawq. Yurdav Irsaqgaqliqoq-aq Yeqsur nae aer-eu dawq-anr aqyawf-euq shawr mr-ir-eu mae. Aerkhawf ni zaqlanr deuq-aq tiqjeqpaq paq yeur ir-eu bi yeur ir nga laer noeq-eu mae. Heugar lawq, Yeqsur Kali baqmaf lafkhoer jawr lof-awq ni, bi ghovshaw mawf deuq-anr bi ghovshaw nya-awr, maqbi ghovshaw mawf deuq nar maqbi ghovshaw ni ngaeq nya nga laer byacaevni mawrlar nga lawq. Hawmya pov nawq-eu ngaq daefzir-a lawq, gardzaq garkawv keuvle ngae maeq-aer, hawmya pov yawqha nae maqnoeq gar yatanq puq ngae maeq-aer, maqghovshaw nya jeq hawmya javlar mya-a lawq. Yawqha maqghovshaw nya-euq lof khawf ni, Miqyaer bipyeuf lar heu khawf ni maqyaer maryaer maqngeur-a laer lawq. Heu lafkhoer nae Miqyaer nawq ngaq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq khawf jav taef-a. Nawq ngaq daefzir ya dzawgeuf jeq khawf jav-awr nae, zanqler paq ghae Miqyaer-aq aqyawf daefluf-eu Aqda Miqyaer pyeuf nga laer bisiq mawf mirnae khawf ni bipyeuf lar-eu jeq khawf jav taef-a lawq. Tiqghaq tirghaq nmr maqdur ler-eu paq. Aerkhawf ni Yeqsur Kali heu aqyawf nae ngaeqghae dawq heu baqmaf-anr ngaeq khawf ni, ghovshaw deuq-anr bi ghovshaw nae maqghovshaw mawf deuq-anr maqbi ghovshaw ni ngaeq nya. Nar baqmaf baqmur deuq lawq, Yeqsur Kali yawjeq majeq dawq yur nae khawf ngaeq-euq jav mae lawq. Nar, yawjeq majeq dawq ngaeq gar nae khawf ni, heudeuq-anr bi ghovshaw mawf ni ngaeq-eu lof-aer, dzerdeuq-anr maqbi ghovshaw ni khawf ni ngaeq nya. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer-a lawq, nawr ngar maqghovshaw-euq lawr ghawq ni Miqyaer anaeq-awq. Miqyaer-aq, maqyaer maryaer bipyeuf lar-eu laer tiqjeq maqjav-a lawq. Guitawf ghae ma-a lawq. Aqyawfmaf tiqhawq jaqluf ngae, Yeqsur kaqmur yawr-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, kaqmur ngawqpyaeq-awr aer-eu, Heu-aq ngaq-euq mawrdo ma. Yurdzaq-awq. Khoernar, zaqlanr deuq-anr bidzaq-euq mae. Khoernar, Yeqsur aqgaf jar uir ciq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ghaq-awr aer-eu, Nawmaf yawqghaq navluf dawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq dawqma sarjax-anr taf-eu ngaq-euq shiq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-anr iqbax pyaeqnaeq nyani ngaq-euq shiq bi yoerle ma. Aqgaf jar uir, heu noeqkeuv baw-aer lawr, awqshoe aer lof-aer tiqjawr tiqgar, tiqjawr tiqpov tiqshir tiqpov laer noeqkeuv nae dzaq deuq khawf jawr mae-a lawq. Aerkhawf ni heugar Yeqsur, aqyawf tiqhawq jaqluf ngae Yeqsur lawq, kaqmur yawr-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr kaqmur khoer ngawqpyaeq-awr nae, heu-aq ngaq-euq mawrdo ma laer. Aermawf jeq nar kaqmur khoer-aq mawrdo-aq danzar lawq, ngaq-euq mawrdo ma. Nawmaf khar noeqkeuv ngae, a lawq, heu dzaq ngae, a lawq, ngaq-anr noeqkeuv nae dzaq-awq laer Yeqsur aertaq-euq mae. Nar khoernar zaqlanr deuq-anr bif-awr bidzaq-euq mae. Kaqmur ngawqpyaeq-awr zaqlanr deuq-anr bif-awr bidzaq mae. Khoerjir nar Yeqsur aqgaf jar uir ciq-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr, nawmaf yawqghaq navluf dawr-awq. A lawq, aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq dawqma sarjax-anr taf-eu ngaq-euq shiq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-anr iqbax pyaeqnaeq nyani ngaq-euq shiq bi yoerle ma. Shiq heu-aq aqjeq aermawf-a nar, nawq ngaq iqbax pyaeqnaeq-eu gar aermawf nga. Iqnan Yeqsur Kali noeqkeuv yawbui heugar yadawr yadzaq heu-aq, nawq ngaq Yeqsur Kali hageuf-awr, Yeqsur Kali gaq-anr nae kakhof nae Yeqsur Kali ngaq iqbax deuq yawshiq nae tsiqshawr naeq-euq mae. Yeqsur Kali ngaq nuima khoer ngaq sanqpaq pyeuf nawr jawrle-awq laer, Yeqsur Kali-anr noeqkeuv ghae tiqjawr, iqnan Yeqsur Kali heu noeqkeuv bawq-aer heule-eu shiq heu iqbax pyaeqnaeq deuq aqdui-aq mawrdo hawr-eu nuima saqlaq yawtser dzaq navluf-awr lawq, puirpyaeq jeq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq ya nga. Teumirnae Yeqsur Kali noeqkeuv yawbui heu, Yeqsur-or guiqlanq huiqma nawr gaq-anr nae kakhof naeqlaf. Iqnan yawbui builar yalar anr-eu ghaq, yadzaq yadawr-aq, kaqmur ngawqpyaeq yadzaq, aqgaf jar uir yadawr-aq, Yeqsur Kali-euq baqdanae mae. A lawq, Yeqsur Kali gaq-anr nae kakhof naeq mirnae mae. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf dzeur-eu deuq, Yeqsur noeqkeuv bawq-aer heugar ya anrler-eu ya dzaqtaf dawrtaf nya mae. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq nar khawf ni tiqghae dawqtawq siq arlawq. Yeqsur noeqkeuv bawq-aer heu maqdzaq ni tiqghae dawqtawq siq arlawq. Nawr noeqtsaev-awr Yeqsur Kali-anr nawq-eu sanqpaq bi geufle ma laer, nawq iqbax deuq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-awr shiq nae tsiqshawr naeq-awr, smq nan smq mirnae ghofdaef lar-euq Yeqsur Kali-euq baqdanae, ngar iqnan iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer ya pyeuflar-awr, Yeqsur Kali baqdanae ngar Yeqsur noeqkeuv bawq-aer heugar ngar dzaqnya dawrnya lar ma laer, Miqyaer-or guiqlanq huiqma, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma laer, Yawshawr Saflar-or guiqlanq huiqma laer aer-eu lafkhoer, guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer, yawbui hmq-anr ya anrler jeq pyeuf mae arlawq. Nar, guirtawf-aer ma arlawq. Yeqsur nae aer-eu dawq-anr zaqlanr deuq maqghov shaw nya. Aerkhawf, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ghaq nar, kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq-eu dawr-eu zanr, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaq-awr dawr-eu, iqnan keuvni aqdui khawf Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-eu gar noeqkeuv-awr zanr heu hmq mr-euq tsaq mae lawq. Ardanqbae ngae zaqlanr deuq maqghov shaw nya jeq, Yeqsur noeqkeuv, Yeqsur aqjeq aer ngaq laer lawq. Aerkhawf ni, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ngaq ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur noeqkeuv dzaq-awr dawr-eu heu maqaer, Yeqsur noeqkeuv yawbui heu nymr yawqgar navluf arlawq, janr nga lawq arlawq. Aqgaf dzaq-eu, kaqnmr ngawqpyaq aqgaf dzaq-eu dzaq yawqgar navluf janr nga. Haigar aqdui ha Yeqsur noeqkeuv yawbui janr ngae tiqjawr, iqbax pyaeq jeq ya taef maqngeur, mawrdov jawrshar maqdov jeq jawrshar dovlar, mawrdov nar-eu jeq khawf ni taqler, Yeqsur siq heu-aq, yawqjeq navluf ghaqler jir-eu siq pyeuf mae lawq. Nargawr noeqshaq khanqlanr yawqjeq navluf, Yeqsur siq heu tsiqshawr jir-awr ghaqler jir-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer, Yawshawr Saflar ghoe-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, iqnan yawbui heu hmq khawf ni yawqgar nav jawrluf mae. Nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, Yeqsur noeqkeuv kaqmur dzaq-eu aqgaf dzaq-eu dawr-eu heu dzaq-awr dawr-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Yeqsur bi guiqlanq huiqma, Yeqsur guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, Yawshawr Saflar-or, nan-anr nae maeqnaeq tsovnaeq aqsiq naeqlaf, ler maeq-eu pawni maeqnaeq tsovnaeq laf siq laer aqdui-aq noeqkeuv-awr nae guiqlanq jaceuq jeq pyeuf-eu mae arlawq. Garnae dzawgeuf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni aqyawf shir-eu khawf nawmaf janrmaeq naeq-euq mae. Aqdui-aq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov maqya Kali-eu khawf ni yawbui heu noeqkeuv-awr yajanr mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqmya. Tiqgeur luiv tiqdeuq-ma ngaq dui-aq siq lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Kali aqdui gharduq lawrdan dzeur-euq aqdui-euq baqsaqkaq yawrzaq pyeuf mae arlawq. Yeqsur Kali nawq ngaq gharduq, nawq ngaq iqbax duq laer aqkhoertav kamq shir-awr lawrjir-euq mae. Iqnan Yeqsur Kali noeqkeuv yawbui heu hmq lawr, kaqmur ngawqpyaq-awr aqgaf dzaq-eu dzaq yawbui heu hmq-aq, iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-anr jan lafkhoer hageuf nar, yawbui heu hmq-anr dzaq-awr dawr-eu arlawq, noeqkeuv-awr mrshar heu yawduir ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Yawqha Kalizaq armur ghaq janr deuq khawf jawr taef arlawq. Aerkhawf ni haeq laer yawjawr nae khawf ni Yeqsur-anr noeqkeuv-awr Yeqsur-anr guiqlanq huiqma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-awr Yeqsur-anr guiqlanq huiqma haeq, aqgaf dzaq-eu heugar heu yawbui hmq-anr ya anr ni arlawq. Yeqsur noeqkeuv yawbui hmq-anr ya anr ni-eu Yeqsur Kali baqdanae mae laer, Yeqsur-anr jaceuq-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, Yawshawr Saflar-eu guiqlanq huiqma laer ghoe lafkhoer, aqdui ha Yeqsur noeqkeuv yawbui heugar yadzaq yadawr mae arlawq. Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov maqya Kali khoerkeuvni noeqkeuv-anr guiqlanq huiqma laer noeqkeuv-anr yamr-eu gar pyeuf mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Nymrcif nar ghaq yurgeuf heugar aryaq yawnymr nymr lafkhoer heugar saq ma arlawq. Yawqha navluf arlawq guiqlanq sharcaw naeq-eu guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq de. Nar-aq, haigar yawkawq nymr paw nae lavkaq kharjanr-eu yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Haigar heujawr lafkhoer nyiq sawq nae nar khawf ni lavkaq yawqjawr navluf jav lof-aer ปกติ jav mae arlawq. Nyiq sawq nar aqnyir saqlaq daqyeqlar nae yamawr joer-awr, jawrluf janr nyiq nan nar yaerdawq nar sardawq ghoe saqlaq ma bawrdawq nae yamawr joer mae arlawq. Jawrnan jawrsmq mirngae mirnar-aq, aqnyir saqlaq ma deuq nae yamawr joer-awr oeq mirngae mirnar Miqyaer ghoe yaqkuq arlawq. Ngaq mirngae mirnar khawf nae nymr ngaq pyaq naeq-aer tiqkawv lof car jaceuq-awr Miqyaer yaerbof yaerdawr ghaq yur khawf ni jav ma arlawq. Teumirnae hawr nae jawrnan nawq ni aqda saqlor nymr pov nar dov-ir sanqbof deuvma 40 keuvni jav khoer maeqjir mae arlawq. Heugar heu jawr nar aqjeq sanqbof maeqlar nga nar, Maqtaeq sanqbof maeqlar-a lawq. Teumirnae haeqgar danrtav nae oeka-awr nae meuq-eu gar gar mr le nmr aqyuif nyir maqaer, haeqgar dawqpae jawr-eu deuq arlawq, haeqgar yaerdawq khawqnymr lar-awr nae tiqkawv lof-aer ngaq ha nae car jaceuq-awr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf nya lar nya mae laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Naqliq 10 laf-awr nae 12 laf keuvni hawr nae guiqlanq shar-eu nar, tiqkawv lof-aer ghawrhawq cavtaf-awr nae ghawq ir ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq kurcawq ma. Gar jawrnan nav guiqlanq shar taf lar-eu laer lawq. Nar-eu navmaqtser haeqgar yaerdawq khawqnymr paw nae laqkhaq kharjanr ngae, yawqjawr navluf can deuq tae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif ngaq nae haeqgar tiqkawv lof jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Haeqgar nymrcif arsaq maqsaq-ir siq khoer ngar guiqlanq nymr-aer tiqpov shar ma arlawq. Daqmir-or, nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeqnawr aqbur-a gaq-awr nae aqbur-a iqbax dawrtawvluf laer khoertav kamq shir-awr, nawq-eu shiq nae tsiqshawr naeq uqtaf iqnan haeqgar Yeqsur noeqkeuv baeq heu ya anr ler-eu yadzaq kaqmur yadzaq aqgaf jav-eu yadawr-eu Yeqsur Kali baqdanae taef mae. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, nawr yaqyo tiq ghaq taef-aer yawbifnaeq le-awr, guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur-or, nawr aqbur-a iqbax duq lafyaq khoertav kamq shir-awr shiq nae tsiqshawr naeq uqtaf, smq nan smq mirnae uqdaef lar iqnan keuvni daefluf Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq huiqma hawr nae, yawshawr saflar-or, haeq nawq-anr ghaq ghoe ma, nawq-anr lavceuq shar ma. Aqbur-a nae jawr nae iqnan keuvni maeqnaeq tsovnaeq laf guiqlanq huiqma le maeq-eu pawni, nawq-anr tsovtaq nae daef daef nawr tsovnaeq siqnaeq siq. Haeqgar iqnan aqbur nae tiqkawv lof lar-aer uqduq cawr-eu yawqha nav khoertav, haeq Miqyaer-or, nawq jawrgar nae nuisanr of laqkhaq caer jeq byan khar luf uqtaf, haeq Yeqsur-or, nawq-anr noeqkeuv yawbui heugar awqni anrler nya yawqha navluf bipyeuf mir khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqgar nae nav-awr nae nymrcif aqyuif khaq gar awqni, nawq dawrmawq lurbaw yawkhav nyirsawq pyar nae nawq baetaq nawq pyar daef keuv uqtaf, nyirsawq tiqnan gar maeq-aer tiqjawr jawr lawr ni nawq lafkhoer par naeq ma laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq nae nymrcif aqgar lar-eu uqduq cawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Aqkar jawr-anr parmawr coer ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Nymrcif aqgar dawqcar tiqbymr narhaq nae nymrcif lafkhoer-aq arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Heugar nawr nuima lavciv luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nargawr lavsav luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr daefzir-anr lavpar luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nuima-anr lavshawr luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Garma panmaeq-aer jeq mr ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq-aer jeq mr ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf